Kui mind üles äratate, siis olete surma lapsed. See on kõik sinu ja su norskava näo süü. Mul on meditsiiniline probleem. Heldus. Tänane väljakutse on rahvaste pall. Rahvaste palli esimene reegel on ära räägi rahvaste pallist. Tahtsin öelda, kui saad palliga pihta, siis oled mängust väljas. Nii ei tohi teha. Kui püüad palli kinni, siis lahkub viskaja platsilt ja püüdja kutsub platsile uue mängija. Palli visked nõuab jälle vaimset võimekust. Ma tean, on ju. Olgu, Tšov, viska mulle pihta. Kui sul on pall käes, siis võid sellega visatud palli tõrjuda. Aga kui sinu pall kukub maha, siis sa oled väljas. Tore! Mida ma teen, kui pall minu poole lendab? Põikad eest ära! Oi! Sa pidid eest ära põikama. Ai, just! Mäng algab ühe minuti pärast. Uurikud, teil peab igas mängus üks inimene pingil istuma. Olgu! Me ei tohi laiselda. Appi ahvenad pingutavad, et meile järele jõuda. Kes tahab esimese mängu koos uinuva kaunitariga pingil istuda? Olgu, ma lähen välja. Minge ja mängige nüüd elu eest. Laske käia, kalakesed. Kolm võitu järjest pole üldse lõbus. Nüüd te veel saate. Meie toome söögi lauale ja siis sööme selle ära. Olete valmis? Kolm mängu viiest võidab. No nii, hakkame mängima! See ajab küll meegi laiali. Hästi tehtud. Proovi nüüd nende tiimile pihta saada. Ai! Pagan! Aeg oma uskusi näidata. Jah, lase käia oavars. Näita, mida sa oskad. Ja nii mängime meie. Täiega draama Saare Eri telekanalis Kids Zone Max.